Директа отвечать деш ма шуна со. Сайга гой делаш дерг ду шуна, Дала мукъалахь. ДӀаволайса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай дӀадаханчу дарсехь дийцара вай къематдийнахь долу хьолашкахь лаьцна. Ӏеса нах муха богӀур бу цига, нах кешнаш чуьра ара а бевлла, маьхьшар майдане дӀа муха гӀур бу, цигахь хир болу кхайкхам, цигахь хир долу хьолашкахь дийцара вай. Тахана оха дарсехь цигахь долу хьолашкахь лаьцна, цуьнан чаккхе юьйцур ю вай, иншааллахӀ. Вай элира, адамаша цу маьхьшаре доьлхучу хенахь царна шайн хьал хӀун хир ду ца хаьа царна. Шайн хӀун карор ду ца хаьа царна, шайн чаккхе муха хир ю ца хаьа царна, элира вай, амма АллахӀана шадерг хаьа цара. Динарг а хаьа, царна хӀинца тӀехӀотта дезаш дерг а хаьа, цара декъала мила хир ву а хаьа, я жуьгӀа ялсамани чу вахана, цара декъаза мила вер ву а хаьа, цара декъала мила хир ву а хаьа, ялсамани чу вахана, цара декъаза мила вер ву а хаьа, жуьгӀа чу вахана. ТӀаккха шайн цигахь долу хьол шайн муха ду ца хууш, дӀакхочур бу уьш цига. وعنت الوجوه للحي القيوم. Церан юьхьаш охьатаьӀна, гӀелъелла хир ю цигахь. Хьанах кхоьруш, хьанна хьалха охьатаьӀна хир ю церан яхьаш? للحي, дийна верг вац, кхоччуш дийна верг, цкъа а лийр воцург. Баккъала а дийна верг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ву, цунна хьалхахьа, цунах кхоьруш, цунна хьалхахь лерам болуш, цунах эхь хеташ, шаьш хьаьрчина долу къинош, кхидерг. Оцу хӀуманна АллахӀана и яхьаш хьалха охьатаьӀна хир ю, цунна муьтӀахь йолуш, цунна хьастабелла, цунна للحي, дийна верг, массо а хенахь дийна хилла верг, дийна верг, дийна хилла верг, цкъаллиг цкъа лийр воцург. Кхоччуш дийна верг вуй, вай дахаран, вай дийна хиларан ма, цхьана хенахь хӀума йоцуш хӀума хилла вай, цул тӀаьхьа дуьнен чу девлла вай, цул тӀаьхьа цхьана хенахь дуьнен чу дӀадовлуш ду вай, цул тӀаьхьа къематдийнахь гӀовттуш ду вай, цул тӀаьхьа тӀаккха цкъа а лийр дац вай. Иштта хьадовлуш ду. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хенахь дийна хилла ву, ва а ву, хир волуш ву, цкъаллиг цкъа лийр волуш вац. Кхоччуш дийна верг и ву. للحي, кхин хӀун ю цуьнан цӀе? Кхин муха ду цуьнан сифат? القيوم. Иза массо а Ӏаламаш кхоьлла а кхоьллина, уьш кхаба а кхобуш, уьш латтош, церан Ӏуналла деш верг ву иза. Массо а адамаш цуьнга хьашт ду, цо вай латта ца дича, цо вайна Ӏуналла ца дича, вай лаьттар долуш дац, амма иза цхьаьнгге хьашт вац. Ша лаьтташ верг ву иза. Ша массо а хӀума латтош верг ву иза. القائم بنفسه المقيم لغيره. Ша лаьтташ ву иза, шена цхьаьнгге хьашт вац иза, والمقيم لغيره, кхидерг латтош верг ву иза. Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш, уьш латтош. Массарна рицкъ латтош, оцу дуьнен тӀехь низам лелош, массо а хӀума кхоьллинарг ву-кх и. Мел даккхий хӀуманаш ду цо кхоьллина, и ша дерг латтош верг ву-кх. وقد خاب من حمل ظلما. Ма са ца эцна, ма эшамехь хир ву, ма толам ца баьккхина хьа, оцу къематдийнахьа, من حمل ظلما, зулам дахьаш веанарг. Уггар доккха зулам хӀун ду? Ахь АллахӀца накъост вар. Ахь АллахӀан керстанал дар. Ахь къинош хьаьрчина дар. يا بني لا تشرك بالله. Лукъмана шен кӀантига насихьат ма ду. Ширк ма дийлахь, накъост ма велахь Делаца. إن الشرك لظلم عظيم. И ширк доккха зулам ду хьуна. والكافرون هم الظالمون ву-кх аятехь. Керста нах, уьш бу хьуна зуламхой, баккъал болу зуламхой. Цундела хьажалахь, وقد خاب, ма эшам хилла, ма са ца эцна, ма толам ца баьккхина, ма дакъазаваьлла. Мила? Ас дийна, من حمل ظلما, зулма дахьаш, даккха зулмаш дахьаш веанарг. АллахӀца накъост веш, зулам дахьаш веанарг. АллахӀца керстанал деш, цунах ца тешаш веанарг. Къинош хьаьрчдеш, нах бойуш, нахана зулмаш деш, нахана цхьаьнгара цхьаъ хьайоккхуш, цхьаьний лачкъош, цхьаьний сий тӀе кхийдаш, цхьаьний дахарш дохуш, цхьаьний луьйш. И гӀуллакхаш дахьаш веанарг вац цунна. وقد خاب. Ма эшам хилла цунна. Ма толам ца баьккхина цо, ма декъала ца хилла и боху. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шу дӀа ма таӀалаш зуламхой болчу агӀор. Зуламхойх улле шу довлахь, царна йисте дӀахӀиттахь, уьш болчу агӀор шу дӀатаӀа хӀун хир ду шух? فتمسكم النار, керстанашка цӀе хьакхалур ю шух. Хьо керстаган йисте валахь, и керстаган цӀе хьакхалуш, хьуна а цӀе хьакхалур ю. Хьо цунна гӀоьнча хилла, цунна йисте а ваьлла, цунах тийша а тешаш хьо лелаш валахь. Хьо къинош хьарчаш болу Ӏеса нахана йисте ваьлла лелахь, царна хир дерг хир ду хьуна. Цундела зулам, пайхамарс ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: كف أخاك ظالما أو كان، انصر أخاك ظالما أو كان مظلوما. Хьан ваша толавелахь, хьан вашина тӀе гӀоттахь, и зулам деш валахь а, цунна кхечо зулам деш далахь а. يا رسول الله, аьлла асхьабаша, أما نصر المظلوم فقد علمناه. Кхунна кхечо цхьаммо зулам деш далахь, зуламхо цунна, гӀийла йинчунна, цунна йисте гӀоьттина, цунна гӀо даккхарна кхетар тхо, боху цо. Амма и зулам деш валахь, вашина тӀе муха гӀотту аьлча, كف أخاك عن ظلمه فذلك نصر. Цо зулам дечу хенахь, зуламах сацаве и. И ду ахь цунна гӀо даккхар, хьо цунна йисте гӀоттар боху. Иштта бен зулам деш волу стагана йисте вала йиш йолуш вац хьо. Волий, хьо цӀа хьакхалур ю. Йисте ваьллий хьо, и зуламах сацо бен цунна йисте хила йиш йолуш вац хьо. Зулам шадерг ду, къинош хьаьждала зулам ду, хьайн догӀмашна деш ду. Зулам ма ду хьан. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم, ахьа ала сан лайшка шайн догӀмашна зен дина болуш. Зен дина болу аьлла. لا تقنطوا من رحمة الله. Шайн АллахӀ къинхетам дог ма диллийла цара. إن الله يغفر الذنوب جميعا. АллахӀ къинош массарна гечдеш ву, тоба дича. Тоба ца дича, ширк доцучун кхечун гечдеш йолуш ву. وقد خاب من حمل ظلما, ма эшам хилла-кх зулам дахьаш, зуламаш дахьаш, къинош хьаьжчун, керстанал дина, Делаца накъост веш, бусалба нахана сий тӀе кхийдина, бусалба нах байина, цаьргара хьаяьккхина, дӀаяьккхина, церан гӀийбат дина, шадолу зуламаш дахьаш веанарг вац, цо ма эшам хилла цунна. Ма толам ца баьккхина цо. Ма декъала ца хилла и. ومن يعمل من الصالحات, амма ша хила верг вац, хӀинца вонаш бийцинчул тӀаьхьа, цхьатерхаш бан бац и къематдийнахь. Диканаш хир бу, вонаш хир бу, ялсамани охӀла хир бу, жоьжахати охӀла хир бу, АллахӀ шен къинхетам берш хир бу, АллахӀ шен къинхетам бийр боцурш бу. Ва дуьнен чохь АллахӀ Ӏаддитина вай шадерш. Вай паргӀатъяла, вай мел чӀогӀа къинош хьарчийча, мел чӀогӀа зуламаш дича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна тоьхна хан яц, йоккхуьйту хьо дуьнен чохь. Хьо кхетар вацар те, юхавер вацар те аьлла. Къанваллалц вахийта там боху. Делахь а, АллахӀ суннат ду-кх: من عاش على شيء مات عليه. Ахьа дуьнен чохь лелийна долу хӀума дац, цу тӀехь хьо валаран нисло дукха хьолехь. من مات على شيء بعث عليه, хьо веллачу хӀуманна тӀехь къематдийнахь гӀатта а ву хьо. Хьо сов дика дахарехь риба лелош хьо леллехь, наха мегаш дац, хьарам ду аьлча юха ца волуш, и риба лелош лийр ву хьо. Къематдийнахь гӀоттур ву хьо иштта. Хьо къаьркъа муьйлуш леллехь, хьан дахар дӀадаьхьнехь, кхин наха мегаш дац аьлча, ма мала аьлча, и къаьркъа муьйлуш, оцу къаьркъа муьйлуш вехна а волуш хьо лийр ву хьо дукха хьолехь. Хьо нахана сий тӀе кхийдаш валахь, нахана луьйш валахь, массо а бага ечу, бага ечу массарна бале а ваьлла. И нахана бага ечу са а дер ду хьуна. Амма хьо ваьхнехь, хьайн ламаз деш, хьайн марха а кхобуш, мискачу стаге хьожахь волуш, деца-ненаца дика хуьлуш, гергарчу нахаца дика хуьлуш, лулахошца дика хуьлуш, хаза дош а олуш, нийса дош а олуш, бусалба нахана гӀо а деш, бусалба нахаца царна дог лазаш, керстанах беза а ца веш, хьо иштта ваьхнехь, хьо цу тӀехь лийр ву. АллахӀ хьуна реза хир ву. Иштта ду дахар. Дуьнен чохь АллахӀа Ӏазза ва Джалла дуьтуш ду вай, дохийта вай. Кху дуьнен чохь дуккха наха зуламаш до. Харц дуьне ду олу вай, вайна баккхийчу наха харц дуьне ду вай. Харц дуьне ду дела. Кху дуьнен чохь АллахӀа дуьтуш ду вай шадерг а. Кхетар вацар те аьлла. Къематдийнахь хьажал, со ваха ма вахийтара. Уккхал хӀума ма яккхийтара хьоьга. Лут къам хӀаллакдали, иза хӀун деш хилла, уггар боьха пайда боцу хӀума лелош хилла-кх цара. Боьрша нахаца лелаш. ТӀевеана хьаша, тӀелаца, массо а шариӀатехь хьаша лацар деза лоруш ду. Цара тӀевеана хьашана и боьха болх беш хилла бах цара. Стаг тӀехь, нах тӀехбовлуш ца хилла бах цара, хӀуманаш ечий, луьйш цара кхаьрдаш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна дезаш долу хӀуманна тӀехь лаьцна-кх уьш, кегий нах бахкийтина. Уьш Нохь волчу баьхкина, Лут волчу баьхкина. Цул тӀаьхьа: «لعمرك في سكرتهم يعمهون». Хьан Делаца дуй ма бу хьуна ша бохуш. Хьан хенца дуй ма бу хьуна. Шайн дезаш долу хӀуманца бӀарзбина бара уьш, бӀарзбина. «وجاء قومه يهرعون إليه». И дауьйтуш хьоьгӀбевлла, оцу шайн дезаш долу хӀуманна тӀекхачалуш баьхкинера уьш. АллахӀа хӀун дина тӀаккха Ӏазза ва Джалла? «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون». Чу оза бу бохуш аьлла, ца метташ аьлла. Уггар цунна дезаш долу хӀума дуй, хьо юха ца волий, пайхамар ваийта цо. Хьехамаш бо цо. Стаг тӀе а Дала жайна а досто цо. Хьуна юхавала нийсо ца йолуш ца вуьту цо цхьа. Къуръан доьссина ма ду вайн, лаьтташ ма ду вайн. Хьуна кхаьчча а вай. Цхьа эзар и де бахьаш вала дуьйна доьссина, цхьа элп хийцадала ма дац хӀокху тӀехь. Хьехам хьан ма кхаьчча, бу, хьуджат дӀа ма кхаьчча. Ахь кхуза Ӏамал ца еш, хьо кхунах уьттуш хилча, ахь букъ баьхча хилча, хьо бехке ву, АллахӀ бехке вац. ТӀаккха цундела юха хӀун дира? Оцу шен дезаш долу хӀуманна тӀехь лацам баьцна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Жабраил малик кӀел тӀом ма бан, хьала айдина чу туьйхира-кх, кӀел тӀедетташ тӀулгашна долуш. Иштта Ӏаш дуй вай къиношах? АллахӀа Ӏазза ва Джалла оцу къинош тӀехь Ӏеса долуш вай даллалц вай Ӏаш далахьама, дӀалела мегар ду. Делахь къа ца долуш цхьа а вац, гӀалат ца волуш цхьа а вац, ког ца тасалуш цхьа а вац, делахь а цу тӀехь латта дезаш дац. «ولم يصروا على ما فعلوا». Дика нах боху, шайн къинош тӀехь ца лаьтта уьш, юхабовлу уьш. Тоба до цара. Къа долу, тоба до, къа долу, тоба до. Иштта лаьтташ ду вай дахар. Массо а къинош юкъа дӀаваха мегар дац. Цундела гӀо бийцинчу вайн диканаш буьйцуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وعنت الوجوه للحي ومن يعمل من الصالحات». Амма дуьнен чохь ша хилларг дика Ӏамалш еш, ийман диллина, Дала бохург дан а деш, пайхамар бохург дан а деш, пайхамар суннат дӀавоьдуш, Делан дашца дуьнен чохь ваха гӀерташ, Дала хӀун лууш ву техьа соьгара? Ламаз де боху, боху, маца дан деза, иштта дан деза, муха дан деза, пайхамарс муха гайтина и пхи ламаз деш, АллахӀ цхьаъ веш, цуьнца накъост веш, цуьнга бен ца доьхуш, цуьнга бен ца кхойкхуш, цуьнга бен тӀе ца товш, и Ӏибадат шадерг АллахӀаца цхьаьна бен ца дерзош. Цунна цхьаьна лай а волуш, кхин цхьаьна лай а воцуш, дуьнен чохь ваьхнарг варий? Шен тӀедехкинарг ма хуьлу кхочушдан а хаьтташ. «ومن يعمل من الصالحات», Ӏамал ца йича тоьуш дац и, ийман дича тоьуш дац. Суна хов АллахӀ вуй, Дела вуй хаьа суна, сан дог цӀена ду баьхча кхачаме дац. Цунна боху: «ومن يعمل من الصالحات», дика Ӏамал шина. Ахьа Делах тешахь, хьан Ӏамалш царна гучудаккха дезаш ду хьан ийман. «وهو مؤمن», хьажал, ша тешаш волуш. «ومن يعمل الصالحات وهو مؤمن». Ши хӀума цхьаьна ду. Тешаш ву иза АллахӀ. ТӀаккха Ӏамалш еш ву иза. «الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Ийман дина, юха дика Ӏамалш динарш. Хьан ийман диллина баьхча, ахь кхачаме дац, хьан ийман харц хилар гойту ахь Ӏамалш еш ца хилча. Хьо, ахь дуьйцуш долчунах хьо тешаш валахь, хьо ийман дина валахь, баккъал Делах тешаш валахь, Дела, АллахӀ тешаш, къематдийнах тешаш, ялсаманех, жоьжахатех тешаш хьо валахь, хьо Ӏамалш ца еш Ӏалур вац, АллахӀ бохург дийр дара ахь. Хьо дегнаш къаьркъа луьйнаш а лелаш, наха зуламаш деш лела а лелаш, со Делах тешаш, со дог цӀена ду бохуш. Хьо лелахь, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Хьо ахь дуьйцург, ахь маттахь дуьйцург, ахь лелош долчо гучудоккхуш ду хьан. Хьан даг чу ахь ду бохург дац, маттахь ду хьан иза. Ахь боху хьо муъмин ву, бусалба стаг вац хьо. Валахьара, хьан чохь долу ийман далахьара, хьан дегӀан меженаш гучудоккхур дара иза. «وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما». Амма ийман диллина волуш, дуьнен чохь ийман юха цул дика Ӏамалш еш лелла болу нах бац. «ولا يخاف ظلما ولا هضما». Дийнахь шена зулам дийр ду аьлла, кхерар вац иза. И бохург хӀун ду? Ша ца динарг, ша ца динчунах цуьнгара жоп доьхур дац, ша ца динчунах. Кхечара хьаьжча къинош оха тӀе а кхуьссур дац, «ولا تزر وازرة وزر أخرى», кхечун мохь кхечо хьур бац аьлла. Нехан мохь кхечо цхьаммо хьур бац аьлла. «ولا يخاف ظلما». Ахьа ца дина дерг, ца дина долчунах соьгара жоп а даьхна, иштта зулам дийр дац, «ولا هضما», я ас йина, я цо йина Ӏамалш яц, уьш дӀа а йогӀур яц. Царна ял ца луш витар вац иза. ша динчунна дика йина Ӏамалш кхин а сов йогӀуш, бекхам бийр болуш бу-кх цунна. Зулам цунна дийр долуш дац. Барт хила мегар ду. «وكذلك أنزلناه». Иштта охьадоссийна Къуръан. ХӀинца оха Муса-пайхамар дийцар, муха дийцар, я эхартахь дерг ахьвалаш, хьолаш муха дийцар хьоьга билгалдеш хьадоьссина хьуна. Иштта оха хӀинца хьадоьссина долу къамел, и санна дуьйна Къуръан шадерг а боху цо. «وكذلك أنزلناه», оха иштта массо а кхетош хьадоссича, «أنزلناه» охьадоссийна ду и Къуръан, «عربيا», Ӏарбу маттахь. ХӀунда аьлча Ӏарбу мотт билггал мотт болу дела. Массо а хьуна дӀаала лууш дерг, масийтта агӀор тайп-тайпана некъашкахула дӀакхачийла Ӏарбошка. Мотт чӀогӀа лекхара мотт бу. И лекхара болу дела АллахӀ хаьржина а бу, я АллахӀ Ӏазза ва Жалла, шен Къуръанан мотт хила хаьржина болу мотт, и чӀогӀа ца хила йиш яц. Ахь и кӀорга мел Ӏамабо, ахь и къамел чӀогӀа хьоьга хаьа хьуна, и Къуръанан хазалла, цуьнан мерзалла, цуьнан нийсалла, ма чӀогӀа ю, Ӏарбу маттахь дукха мел Ӏамабо. Цундела баккхий болу Ӏеламнах бац, баккхий болу Ӏеламнах. Уьш Ӏарбу маттахь чӀогӀа кӀорга хилла. Ӏарбу мотт-м «بحر لا ساحل له» олу цара. ХӀорда бу и, цхьа бух боцуш, цхьа берда боцуш болу. Цхьа берда боцуш, цхьа чаккхе йоцуш болу хӀорда бу и боху цара. Имам ШафиӀис ма боху: «لا يحيط باللغة إلا النبي». Ша болу мотт хууш берг пайхамар бен вац. Цундела баккхий болу имам ШафиӀи. Хьажал, Ӏарбу маттахь муха хилла иза. Баккхий Ӏеламнах хьабаьхкича милха вукху Ӏелам стагах хьалаваьккхича имам ШатӀиби, Ибн Къутайба, кхин баккхий мухьаккъикъинаш бу, имам Навави, Ибн Хьаджар Ӏаскъалани. Ахь шаберш уьш хьабаьхкича, Ибн Тайми, Ибн Къаййим, ахь хьабаьхкича уьш шаберш Ӏарбу маттахь гена бойтар боху уьш. ХӀунда Ӏамош хилла цара иштта Ӏарбу мотт? Ибн Ӏаббас шен тафсир дечу хенахь Ӏарбу маттахь шиӀраш яхкуш хилла-кх, байташ яхкуш хилла-кх церан. ХӀунда аьлча аса Ӏарбу маттахь боьссина бу дела Къуръан. Ӏарбу мотт бовза беза хьуна, церан некъаш довза деза хьуна, цара къамел дечу хенахь. Оцу Къуръанах кхета. ТӀаккха маьӀнаш даккхийдала хьоьга. Ӏарбоша цхьа хӀума машен чулаца лиъначу хенахь, цхьацца адат лело, «إنما» олий. ТӀаьхьа дадийча дика хьаладоккху цо, цхьамма дӀахадуьллуш хӀара бен дац хьуна олучу хенахь. Наггахь вав даладо, наггахь фа даладо, хӀоранна шен-шен Ӏалашо ю цуьнан. Цундела боху: «وكذلك أنزلناه», охьадоссийна и Къуръан, «قرآنا عربيا», Ӏарбойн маттахь. «وصرفنا فيه من الوعيد». Цу чохь шуна бина болу хьехам буй, кхерамиг буй, тосуш болу кхерам, ваӀид бохург ду, ваӀда хьуна цхьа диканиг лур ду аьлла, ялсамани лур ю, дика агӀор бекхар бу аьлла, цунна ваӀда олу. Ал-ваӀида, кхерам тасар ду, ахь хӀара ца дахь, АллахӀ хьан муьтӀахь ца хилча, жожагӀате хир ю хьуна, бекхам хир бу хьуна. Цундела: «وصرفنا فيه من الوعيد», цу чохь тосуш болу кхерамаш тайп-тайпана агӀор тесна, тайп-тайпана некъаш лелийна хьуна и тосучу хенахь. «نوعنا وبينا» боху цара, ваӀид. Иштта агӀор аьлча хьо ца кхета, кхин агӀор бохуш, кхин агӀор бохуш, кхин агӀор бохуш, тайп-тайпана некъаш лелийна хьуна, и хьо кхерам тесна. ХӀунда тосуш бу и кхерам? «لعلهم يتقون», уьш Делах кхоьрур бацара те аьлла сатесна. Уьш Делах кхоьрур болуш. ЖоӀ а баьлла, Дала бохучун шайн дахар Дала бохучу агӀор дӀахьур долуш цара. Цо хьарам динарг хьарам деш, хьанал динарг хьанал деш. Оцу дуьнен чохь АллахӀа шен тӀедехкинарш кхочушдеш дӀагӀур бацара те, цундела тесна Дала бохург де, пайхамар бохург де, ца дахь, хӀара хир ду шуна, жожагӀате хир ду шуна, догар ду шуна цӀаргахь бохуш. Я кхин хӀун Ӏалашо ю цуьнан? ХӀунда тайп-тайпана некъаш хӀунда лелийна цо уьш, царна кхерам тосуш? «أو يحدث لهم ذكرى», царна хьехам хир болуш цу Къуръанах. Хьехам хила, оцу хьехам тӀе а лаьцна, и дагах а кхетта, оцу Къуръано бохург цара дийр долуш, дика адамаш цара хир долуш, вон некъ, шайтӀан некъ цара лоцур боцуш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла: «فتعالى الله الملك الحق». Ма лекха ву-кх, ма сийлахь долуш ву-кх, массо а маттахь ницкъ кхочуш ву-кх. Мила ву? АллахӀ, АллахӀ ву-кх. المألوه، المعبود بحق, шена хьакъ долуш Ӏибадат деш волу АллахӀ вуй, ма лекха ву иза, ма сий долуш ву и, ма цӀена ву и массо а кхачам бацарех, ма хестаме ву иза. Мила ву иза? الملك, эла ву-кх и. Муьлхха эла вац, الملك الحق, бакъ волу эла. Массо а элашна тӀехула волу эла, массо а элал охьатаӀийна кагйина волу эла ву-кх иза. Шена чӀогӀа цхьанна элал доцург ву-кх иза. Кхечеран эланаш, элалла кхачам боцуш ду, цундела боху цо шен элал гойтуш, الملك الحق, бакъ волу эла. ТӀаккха хьанна муьтӀахь хила деза вай? Кхачам боцучарна элашна муьтӀахь хила деза вай? Я массо а бакъ волу, цхьа а кхачам бацарг шеца дан а доцуш, массо массо а вочунах цӀена волу, массо а маттахь ницкъ кхочуш волу, массо а маттахь тӀехула волу, массо а тӀехула сий долуш волчун муьтӀахь хилча валахь дац вайн? Цунна карахь шадерг хилча. ТӀаккха пайхамар деш къамел ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тӀе Жабраил малик деанчу хенахь Къуръан аяташ дахьаш. Къуръан тӀе пайхамар мел деана доьссина Къуръан, Жабраил маликахула аьлла доьссина ду. ГӀенахь а дац, я кхин а вахьи тайп-тайпана хӀун делахь, вахьи. Къуръан шадерг а Жабраил маликахула доьссина ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И цо Къуръан шен аяташ дахьаш деача, и шен аяташ хьадеш даллий, цунна тӀаьхьа доьшуш хилла бах цо, шен диц ца далийта. Шен диц далун кхоьруш. ТӀаккха Ибн Ӏаббасигара деана кхуза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта, и Жабраил малик, и шен аяташ хьадешна а далий, цо хьадоьшуш, цунна тӀаьхьа доьшура бах цо шен сиха дагахь латтийта. Цундела боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна гӀиллакх Ӏамош ву, Ӏилма хьаоьцуш собар де. ХӀай сан, цо сан дукха везаш волу сан пайхамар, аса вахато элча, хьуна хьоьхуш даийтар ма ду Жабраил малик. Ӏилма Ӏамош мутаӀеллим иштта хила везаш вац цунна. Сиха ца вала ца веза Ӏилма хьаэцар тӀехь. Сиха ца веза, шен хууш дерг сиха дӀаалар тӀехь. Миллиш хьаоьцу вай. Кхета цунах. Цуьнца Ӏамал йо цо. ТӀаккха миллиш дӀа а довзий цо кхечарна. ГӀиллакх ду цунна Ӏамош. «فلا تعجل بالقرآن», сиха, я тӀаьхьа доьшуш. Цул хьалха а лелхаш. Къуръан доьхуш. Иштта сих-сиха мотт, тӀаьхьа ма деша цунна и Къуръан. Жабраил маликан. «من قبل أن يقضى إليك وحيه», ша вахьи хьуна тӀедоссина а далий, хьоьга аяташ дӀадешна а далий, цунна хьалха а уьйр, цунна хьалха а ма вийла, цунна тӀаьхьа деша а ма гӀерта. Вукху аятехь боху, сиха ма ло, «فإن علينا جمعه وقرآنه». Тхуна тӀехь ма ду иза. «ولا تعجل بالقرآن». «ولا تعجل بالقرآن» аьлла деана кхузахь. Вукху Инсан сура чохь деана. «إن علينا جمعه وقرآنه». Тхуна тӀехь ду хьуна хьан даг чохь гулдар, хьан даг чохь сацадар, хьоьга и дешийтар, шадерг и тхуна тӀехь ахь сагатта оьшуш дац цунна. Цуьнга шен Жабраил малик хьо волчу деаний, миллиш шен вахьи чекхдаккхий цуьнга, миллиш сиха ца луш цуьнга хьаэца, собар де, ладогӀа дика, цул тӀаьхьа хьан даг чохь хир ду хьуна са ма гатде. Цунна тӀаьхьа деша везаш дац цунах. Кхузахь Ӏеламнаха дуккха пайданаш баьхна кху аятах. Ӏилма хьаоьцучу хенахь хила долу лелалуш, лело дезаш долу гӀиллакхаш. Дуьххьара хьан шайхегара цо хьадуьйцучу хенахь юкъе ца вахар. Юкъе хеттарш деш. Цул хьалха лелхаш. И бохург ду, важа бохург ду бохуш. И дийцина валлалц собар ду ахь. Цу къамел тӀаьхьа хьалхе шеца, хьалхе тӀаьхье йолуш ма дуй, цунна юкъе ца ваккха, цунна назма ца йоху ахь. И дийцина ваьллачул тӀаьхьа, и паргӀат ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀун деш ду ахь хаттар. Ӏилма жим-жим бен оьцуш дац. 23 шо доьссина Къуръан. Пхи аят, пхи аят, иштта я догӀур ду сар тхуна тӀе. Кхин сов ца долу дага, 15 а цу юкъахь ду сар тхуна. Цундела аса Ӏумар са а волуш, оха иштта пхи хомсан хьаэца оха. Иштта хьаоьцура оха, иштта кхечарна дӀа а хьоьхура оха. Цундела сиха ца луш, жим-жим иштта Ӏамош ду Ӏилма. Дуккха Ӏамийна ду Ӏилма, ша дукха хьа ма дара, дукха дӀа а доьду аьлла Ӏилманах. «ما جاء جملة ذهب جملة». Дуккха хьадеанарг дуккха дӀа а доьду аьлла. Жим-жим Ӏамош хилла, асхьабаш Ӏамийна, Ӏеламнах Ӏамийна. Массо а хенахь дуьйцу Ибн Шихаб Зухричо ма-аллара, Дала къинхетам бойла: «إنما جمعنا هذا العلم إلا بالحديث والحديثين». Оха гулдина дац шуна Ӏилма, дийнахь цхьа хьадис я ши хьадис Ӏамош бен. «والمسألة والمسألتين». Цхьа хаттар, ши хаттар Ӏамош бен. Жим-жим. «هكذا مع الأيام والليالي». Иштта денош, буьйсанаш дӀайоьху, дӀагӀуш кхетахь. Хьан дийнахь цхьа хьадис Ӏамича, шар чохь маса де ду? 365. 365 хьадис Ӏамадо-кх ахь шарахь. Ахь мел дукха Ӏилма ду иза. Ахь пхи аят Ӏамош хилча, ахь шарахь мел дукха аят Ӏамор ду ахь. Сихо луьйш ма дац, хӀунда сихо луш ву? Делахь а Ӏамош ерг дикка Ӏамо деза, дикка кхета кхеча. Цуьнца Ӏамал еш. Хьан кортиг дикка хьалоцур долуш, и дагах дӀакхетар долуш ву. Иштта Ӏамо дезаш ду Ӏилма. ТӀаккха: «وقل رب زدني علما». Ахьа ала, я Мухьаммад, хӀай сан Дела, Ӏилмангахь со ваккха сан. Цхьаболу Ӏеламнаха олу, ца аьлла цунна, дуьненах со ваккха аьлла, ца аьлла цо. Цхьа а хӀуманах со ваккха, хьо со ваккха аьлла, дехаш аьлла дац, бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарга, Ӏилма доцург аьлла. Ӏилма дукха мел хуьлу, дукха мел хуьлу новкъа дац. ХӀунда аьлча Ӏилма дика ду. А дика дукха ца хуьлу цкъа а. И бохург дац, сиха шадерг цхьаьна Ӏамаде. Сов валийта боху деха деза, дӀа жим-жим, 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 хенаш чохь, хенаш, цхьа де, ши де, бутт, шо, ши шо. Хьан дерг дахар аса Ӏилман новкъахь хилийта. Иза хьоьга лууш дерг. Сиха Ӏамийна а ваьлла, цхьа вон миттенга вон воллахь, мича кхача гӀерташ ву, валлалц Ӏама дезаш хилча иза. И Ӏилма Ӏамадар бахьана долуш ялсамани чу боьду некъ атта бан боху: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Цхьаммо некъ лаца Ӏилма Ӏамош. И некъ цо лацар бахьана долуш, Ӏилман некъ лацар бахьана долуш, ялсамани чу боьду некъ атта бер бу цунна. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀа цхьанна шен лайна дика далийча, динехь кхетам ло цунна. Цунна Ибн Ӏаббас коьрта куьг хьаькхна пайхамарс муха доӀа дира: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل». Я АллахӀ, динехь кхетам ло кхунна, Къуръан маьӀна даккхар цунна гочдар а ло кхунна аьлла бац. Цундела حبر الأمة وترجمان القرآن. Уммат Ӏелам стаг волуш хилла Ибн Ӏаббас. Къуръан гочдархо аьлла цӀе йисина ю цунна. ЦӀалиг цӀа дӀаэр яц цунна тӀера. Имам ШафиӀи цӀалиг цӀа вицлур вац цхьанна, Дала къинхетам бойла цунах. Имам Малик вицлур вац. Бухари, Муслим вицлур бу. ХӀара дуьне мел лаьтта уьш нехан вицлур бац. Пайхамар вицлур, цхьанна вицлур вац. Цо бух дитина долу ирс схьаэцна шайн вицлур бац цунна иштта. Дала нагахь санна цу Ӏилманца Ӏамал еш далахь вай. Ӏамал еш дац цхьанна дицлур ду. Вай тарихан, тарихан диц, مزبلة التاريخ олу цунна. Тариха мусор яц, цигахь дуьсур ду-кх вай. Вай Ӏилманца Ӏамал ца яхь. Даккхийлочу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна, кхунца Ӏамал яр лойла вайна, кхунца дахар лойла вайна, кхунца хӀара доьшуш, кху боху деш далар лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ХӀинца жима хаттаршна жоьпаш лур ду вай, Дала мукъалахь. Генара ца хилийта, иштта тӀулгера гайта хьала а йоьсура. Аша хьалха дина долу хаттарш суна гур дац, шуна кхин яздар язде аша. Ва Ӏалайкум салам. Сужудехьа, фарз ламаз деш волчу хенахь вай маттахь доӀа дан мегий аьлла ду хаттар. Ӏеламнаха фарз ламаз тӀехь Ӏарбан маттахь бен ма де олу. Фарз ламаз билгалдина ду, цигахь деша дезаш долу хӀума фарз дерг, суннат дерг, ваджиб дерг билгалдаьккхина ду цуьнга, цундела фарз ламаз тӀехь Ӏарбан мотт бен ма леладе. Пайхамар суннатехь деана долу цхьа доӀа делахь, ши доӀа делахь, дагахь Ӏамаде: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьан луучу Ӏа дӀасакечдеш верг, сан дог хьан дин тӀехь латтаде. ТӀаккха: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Я дуьненахь, эхартахь диканиг ло суна. ТӀаккха: «سبوح قدوس رب الملائكة والروح». ТӀаккха: «سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم اغفر لي». Дукха дац, уьш белш дагардала де бен дац и доӀанаш. Уьш Ӏамийча гӀуллакх ду. Кхин хьуна ца хаьа, «سبحان ربي الأعلى» олахь рукуӀехь, сужудехь, рукуӀехь, «سبحان ربي العظيم» олахь. Амма фарз ламаз дина ваьлча суннат дуй, тӀаьхьара хуьлий суннат, хьалха хуьлий суннат. Цу тӀехь хьайн маттахь паргӀата сужудехь деха мегар ду. والله تعالى أعلم وأحكم. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Если я на вахту поехал, могу ли я совершить намаз как путник по 2 или 3 месяца? Нохчий вала, нохчийн маттахь жоп лур дара, делахь гӀазкхийн маттахь хьожа со. Если на 2-3 месяца, лучше будет, если ты все намазы в своё время полноценно сделаешь. Это лучше, на этом мнение большинства учёных. Если там есть, возникают какие-то проблемы, там вахта, по-моему, там это тяжёлая работа. Если возникают какие-то проблемы, ты можешь, как бы, не сокращая, совмещать, как бы, вместе сделать или оттягивать можешь. والله تعالى أعلم وأحكم. Ва Ӏалайкум салам. ИншаАллахӀ, гур ду вай, Дала мукъ лахь. Обычно со иштта нахаца вовшахветталара, марха баттахь, иштта бен ца хуьлу дукха, марха баттахь дукха нах хьабо дела. И марха бутт аса даӀватана иштта дӀабоху, тӀаккха кхидолу хенан чохь тхо доьшуш хуьлу, тӀаккха массо а адамаш цаьрца вовшахветтало лахьа, вовшахветтало лахь, ца деша дӀагӀур дац. Марха бат, даӀват, марха батте хьаж деш хенахь, хан о даӀватана дӀайогӀуьйту, ас йогӀуьйту дукха лахь. Нехан гӀуллакхе хьажар, даӀват дар. Ну, хӀокху тӀаьхьара хенаш чохь ларур ду моьттуш вац, уьмаш леладан хӀинца цхьа дешарш ду чекхдаккха дезаш. ДаӀват болх бу дӀаболийна. Цундела, массаьрца вовшахветталар сан йиш хир ю аьлла ца хета суна кхидӀа. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Ламаз дина ваьлча, доӀа дан мегар дуй хӀокху ламазехь? Ламаз дина ваьлча, фарз тӀехьа, фарз ламаз ма динехьа, доӀанаш аьлла деш, я пайхамарс дина, я асхьабаш дина деана дац. Фарз ламаз тӀехь. Цара хӀун деш хилла? Фарз ма динехь, хьалхара суннат далахь. Чохь суннат дой, дӀавоьдура Ӏайшас бах, Ӏуьйра ламаз дича хуьлийла. Я чохь шен суннат дой, хьалхара. Маьждиге воьдий, маьждигехь фарз ламаз дой, цул тӀаьхьа тасбихь доккхий массара ша-ша. Цул тӀаьхьа шен чу вогӀий, шен дитта чохь суннат дой, иштта хьадеана ду пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашкара. Цундела хӀора ламаз тӀехь, фарз ламаз тӀехь доӀанаш дан деза аьлла, доӀанаш дар суннат ду аьлла, иштта деана дац. Делахь наггахь дан мегар ду, наггахь дан мегар ду. Нагахь ши куьг хьала а дахана доӀа деза. Амма и суннат ду, и Ӏадате а дац, массо а лелийча иза нийса дац. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: «صلوا كما رأيتموني أصلي». Ламаз дойла аша, со шайна ламаз деш ма-гарра. «وخذوا عني مناسككم». Ши хьаж, Ӏумрат белхаш соьгара хьаэца. АллахӀа Къуръан чохь боху: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Пайхамарс хьадеанарг хьаэца, хьадита аьлларг хьадита. ТӀаккха вай цхьа суннатехь доцург хӀунда вай, и шадолу вай ламаз, марха, массо а пайхамарс ма-дарра дӀанисдан мегаш дац вай иза. Вай чохь вари дайшкахь дуьйна доьшуш хьадеана жайнаш ду, маьхьаллаш йолуш. ШафиӀи мазхӀабехь бух болуш, чӀогӀа дика яздина жайна ду иза. Махьалли чу. Цу чохь дан ма ду и шадерг, ламаз муха дан деза, суннат муха дан деза, хьалхара хӀун ду, тӀаьхьа хӀун ду, муха ду, тасбихь, массо а хьадиллина ду-кх цу чохь, ламаз эца тӀера, хьо каш чу дӀакхаччалц шадерг вай дина дерг. Ткъа иза дай вай, иштта деш хьадуьйла вай шадерг. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату, суннатехь ма-дарра, массо а виъ имам ма-аллара, баккхий Ӏелам ма-аллара, хьадаьхкича дойла дакъа вай. Атта ма ду иза. Дала боху, пайхамар боху дан чӀогӀа атта ду. Амма вайна хетарг ши дерг дуй, нийса дуй, да вай дийца долу хьан гена долу и шадерг, хала ду иза. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум салам. Палестинера бусалба нахана вай гӀо дар ца хилча, вай барт хӀоттар буй? ВаллахӀи, хӀоттар бу-кх. Вайга далуш дерг дан деза, тахана дан дезарг хӀун ду? ДоӀа де, уггар коьрта доӀаниг ду, юха ахчанца, хӀинца цхьацца агӀонаш бу царна лелош. Цара дӀакхача, дӀакхача аьттонаш бу, иза вай дан деза, уггар лахара вай дича дан дезаш дерг ду. Амма кхидолу хӀуманаш хӀун дан деза аьлча, со Ӏелам стаг вац. МутаӀелам хила гӀерташ лелаш стаг ву. Ӏелам стаг, и кху дуьнен тӀехь баккхий Ӏелам нах бу. Цаьрга ла а дугӀуш, цара бохург деш дӀадан деза вай. Цара хӀинца олуш дерг, и догӀу цара доӀа дар, хьайга далучу кепара даьхни царна гӀо дар. Амма кхин даккхий долу хӀуманаш дац иза, хьуний сунгий хӀоттар дац иза. Вайшин карахь хӀун дац и хӀуманаш. Уьш хьалха болу дуьнен тӀехь болу Ӏелам нахий, бусалба нехан ницкъ болу нахий цаьрга хӀоттар ду иза. Вайшин далуш дац иштта. Валлаху аӀлам. Ша аренца ву, рузба муха дийр ду ша, уллехь маьждиг дац боху. Вахтехь хуьлу ша боху. Уллехь маьждиг дацахь, хьуна хьо Ӏаш волу юьртахь маьждиг дацахь, хьуна тӀаьхьа ца гӀуллу рузба. Муххале хьо аренца а валахь, хьан делкъа ламаз дийр ду ахь. И цхьа хаттарш, вежарий, хӀара хаттарш дац, со хьанна ца кхетий. Хьайна дуьненахь, эхартахь цхьа пайда бахьар болу хаттар хӀунда ца до? Вай мажлис Ӏилма, Ӏилма Ӏамош ма дуй вай. Къуръан дуьйцуш ду вай. Тахана Ӏеламнахаца я Ӏилманца цхьа а лерам бац-кх вай. ХӀуъа язъе, хӀуъа дуьйцу, дуьйцу, тамашийна нах ду вай, да. Цхьа провокационный хаттарш и дуй, вара дуй. Валлахи, и хаттарш деш ву хьуна хаа ма хаьа, цунна жоп ма хаьа хьуна. И хаттарш, и хаттар дар-делла, ас и цунна цхьа жоп а делла, цунах цхьа суна хуьлийла сингаттам, кхечун хуьлийла сингаттам, и сингаттам хилча самукъа долу хьан. И баккъалла и жоп делча цхьа дан гӀерташ ву хьо. Ва ма вац. ХӀума дийр а ма дац. Шорта баккъалла дӀа аьлча, чохь бохкуш Ӏеламнах ма вац вай. Ӏеламнах тхан дӀа ца кхачо, Ӏеламнах дӀа ца олу. ХӀан-хӀа. Ӏеламнах дӀа аьлча, и дӀа аьлларг кхочуш ца до вай. И дӀа аьлла хӀара набахташ юьззина ю дуьнен чохь Ӏеламнах. Ахь хӀун дина царна уьш хьалабаха? Хьоьга хӀун далур ду? Хьуна хӀун там хуьлу цхьа дош а аьлла, цхьа соьгара цхьа даккха а даьккхина, цунах суна зе дича хазахета хьуна, хетий? Самукъа долу хьан цунах? Ткъа хӀун аьлла декъала ялсамани чу ваха лаьа хьуна? Иштта и хӀума, и бусалба наха гӀо а деана, гӀо а дина. ХӀун аьлла ялсамани чу ваха волу? Хьайна хьайла, хьо тахана тӀехь дерг, хӀун дича со АллахӀ цхьаъ кхоччуш, АллахӀна цхьаьна Ӏибадат дийр ду, АллахӀ кхоччуш лай муха хир вара те со аьлла, хӀунда дац хьан хаттар? ХӀун ду АллахӀ тӀедехкина долу хӀуманаш, хӀун ду суна? ХӀун ду со ялсамани чу вахийта ас лело дезаш дерг? ХӀун ду, хьанал ларвала веза со? ХӀун дича АллахӀ суна реза хир ву, хӀун дича АллахӀ суна оьгӀаз гӀур ву? АллахӀ кхоччуш лай муха хир вара со? Муха хир вара со? ХӀунда дац хьан хаттар, леррина бусалба ваша, йиша? Оцунна кхетам муха бо, и стаг кегош ший, хӀун самукъа долу хьан цунах? СубхьаналлахӀ. Ахь яздеш долу хӀуманаш, дӀаяздеш долу хӀуманаш хьуна метта. Хьо яздичхьана, хьо хӀинца хьо мила ву ца хаьа, цхьа яздичхьана дай, хьо дӀадаьлла иза. ДӀа ца даьлла хьуна. «Ма ялфизу мин къавлин илла ладайхи ракъибун Ӏатид». Цхьа дош цо аьлла дош ду, шина малико дӀаяздеш бен дац хьуна. «Сатуктабу шахӀадатухум ва юсъалун». Аша мел деш долу тоьшалла ду, мел деш шуна, цунна дӀаяздеш ма ду, цунна жоп дала дезаш ма ду. Цхьа пайдехь долу хаттар де, цхьа пайдехь долу, цхьа хьуна, суна, вай массарна пайда, вай шадерг вай декъала хир долу агӀор е. Жоьжахатех вай кӀелхьара муха дойр дара те, ялсамани чу муха гӀур дара те вай? ХӀун дича АллахӀ реза хир вара вайна, и хӀунда ца хоьтту вай? Декъала волчу АллахӀа гечдойла вайна. Хаттар ду, цхьана накъоста определённый доход ю бах, цунна тӀехь декхар ду бах. И декхара, цхьа часть декхар дӀа а луш, важа декхар шен чохь дита а дуьйцуш, Ӏан йиш ю цунна боху, хьажалахь. Хьуна хьайний, хьайн доьзалний тоъал юккъе барам эр ду вай. Деза хӀуманаш а ца бохуш, самукъа долуш хӀуманаш Ӏаддитина, хьайн декхар дӀадаллалца, хьайн даа а, мала а тӀедогӀуш, шайн дӀаэцна, совнаха дерг декхар дӀадала дезаш ву хьо. Ахь тхан декхар ахь цунна дӀалуш, дӀагойтуш ца хилча, хьо волавелла, хьош хьайн статус хетуш, самукъа долуш, воьдуш, вогӀуш, хьо лелаш ву, цунна декхар хьалуш вац, цунна хӀун дагадаа деза? Хьоьца цу хьо ца безам хир бу цунна, ца ларам хир бу цунна. ТӀаккха хьан кӀетӀа а волу, кхидерг дийр ду цунна. ДӀало нехан декхар. Хьайга дӀа жима юкъа озий, хьан тӀедогӀуш, жима саца, дӀало декхар. Жимма дӀа къахьега ма деза. Хьуна даллий цо хьоьга иза? Ахь тхан цунна декхар дӀа ца ло, цундела кхечу юхалла цунна кхечу бусалба стагана цунна декхар дала а лур дац. Ткъа вовшах гӀула, вовшах накъосталла дӀадолу вай, вовшах декъало вай, барт дӀаболу вай. ТӀаккха хӀун умматах хӀумма ца юьсу. «Ва ла таназаӀу фатафшалу ва тазхӀаба рихьукум». Къийса ма ло. Къийсалахь, оьшур ду шу, ницкъ дӀабер бу шун. И ду вай хилларг. ДӀало нехан хьакъ. «АӀтӀи кулла зи хьакъкъин хьакъкъахӀ», аьлла пайхамара, хӀора хьакъ долчун хьакъ дӀало. Валлаху таӀала аӀлам ва ахькам. Хан ала шун сахьт хьал ма дузитлахь. Кхаа хаттар. Мисс кхаа хаттар жоп дала деза ду вай. Ламаз дина ваьлча доӀа дар. И ламаз муха, дан деза аьлла, тасбихь дичхьана долуш дуй и ламаз тӀехь? Ламаз, хӀинца доцца ламаз дийца со вер вац, ламаз а дина, хьан ламаз до ахь, цул тӀаьхьа тасбихь дича дӀадоьрзуш ду кху ламаз. Тасбихь а ца даьккхича доьрзуш ду хьан ламаз, фарз ламаз бен дац, тасбихь даккхар суннат ду, хьуна дича ял ю, ца дича къа дац. Декъа ламаз дичахьана фарз тӀера даьлла хьуна. Валлаху аӀлам. ХӀа? Ӏилма Ӏамо волуш, мотт Ӏамо беза дуьххьара. Дуьххьара мотт Ӏамо беза. ТӀаккха АллахӀ цхьаъ веш долу. АллахӀ накъост, АллахӀ цхьаъ, ийман дуьйцуш, ийман дерг, хьадис ду иза. Ийман дерг, АллахӀ цхьаъ вар Ӏамош долу жайна доьшур ду ахь. Динахь кхетам. Цул тӀаьхьа фикъхӀ жайна доьшур ду, хьанал-хьарам, ламаз Ӏамош долу. И коьрта Ӏамош дерг и ду. Масала, нисло-кх боху, ахь гӀо ца динехь, галдала-кх сан гӀуллакх. Я ас и ца динехь, хьан да хӀума дан а дацара, олий, хьал хоттало, иштта хӀума ала мегар дуй я шек дуй? Ахь кхетамиг хьаьжжина дуй цигахь? АллахӀ дуьхьа, хьуна хаьа, цигахь лууш верг, АллахӀ ву ша дерг деш. АллахӀ лаамца бен цхьа хӀума хуьлуш дац. И хӀуманах шеко яц хьан. Делахь ахь олучу хенахь, хьо бахьана ца хӀоьттинехь боху аьлла нийят долуш ахь аьллехь, тӀаккха хӀума дац цигахь. ТӀаккха ширк ца хуьлу иза. Амма оцу бахьанашах тешаш валахь хьо, Дала бохург а доцуш, хьан бахьана мо дина аьлла хьо хеташ валахь, тӀаккха оцу меттехь уже нийса ца хуьлу. Оцу кхетамех хьаьжжина ду-кх иза. Цундела цигахь Ӏарбу маттахь кхетало: «ما شاء الله ثم شئت» аьлла. «Сумма» аьлча магадо цара, «ва шаа Аллаху сумма шиъта». АллахӀана лиъна, юха цул тӀаьхьа хьуна лиъна аьлла, аьлча гал ца долу боху цара. АллахӀана хьуна а лиъна аьлча, тӀаккха цу меттехь гал долу боху цара. Иштта Ӏеламнаха «сумма» цигахь лелош йолу предлог яц, цунна царна къастам боху цигахь. Иза цхьаъ ду, шолгӀа дерг, ахь олучу хенахь хьан даг чохь хӀун ду. Вай дукхачеран кхетам вайн хаа ма хаьа АллахӀ карахь дуй ша дерг. Ну, муха хадалахь ца аьлча гӀолехь ду. Дешнаш лардар гӀолехь ду. Вот а тоам бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. АллахӀа Ӏалашдойла ша дерш.